Obrigadu, Prezidente em exercício, komponente da meza, distintus deputadus, povu doben Timor-Leste, kamaradas buiberes no mauberes. Iha loron 6 de maio de 2025 liubá, deputadu sira husi bankada Fretilin halo hela fiskalizasaun surpreza ba servisu SEATOU ne'ebé hakarak muda sai ho obrigatoriamente ba uma-kain liu 180 iha karantina Tasi Tolu ba fali sira-nia munisípiu orijinál. Uma-kain hirak-ne'e nu'udar komunidade afetadu sira ne'ebé antes ne'e sira-nia uma hetan sobu husi nonu governu iha área Mota Ibun, parte Fomento nian, dezde fulan Janeiru 2025 liubá. Fiskalizasaun ida-ne'e faz parte husi kompeténsia Parlamentu Nasionál nian, artigu 92 Konstituisaun, katak Parlamentu Nasionál mak órgaun soberania Repúblika Timor-Leste nian ne'ebé reprezenta ema timoroan tomak iha kbiit atu halo lei, atu fiskaliza no halo desizaun polítika. Husi fiskalizasaun ida-ne'e, deputadu sira husi bankada Fretilin hetan katak komunidade afetadu hirak-ne'e seidauk hetan indemnizasaun husi nonu governu ba sira-nia uma ne'ebé sobu ona husi SEATOU. Maibé kontinua hetan obriga husi SEATOU atu husik sira-nia hela-fatin provizóriu iha karantina Tasi Tolu hodi muda ba fali sira-nia munisípiu orijinál. Prátika SEATOU ida-ne'e nu'udar violasaun ba prinsípiu Konstituisaun artigu 44.1, ne'ebé hateten katak sidadaun hotu-hotu iha direitu bá-mai no iha nia hela-fatin iha territóriu nasionál. Exelénsia sira, ita hotu hatene katak maske governu iha ninia forsa no podér atu regula, kontrola no jere sidade Dili no kapitál munisípiu sira sai furak. Maibé buat hirak-ne'e labele hasees povu kbiit-laek sira nu'udar últimu benefisiáriu husi programa ordenamentu ida-ne'e. Fretilin hanoin katak governu tenke garante katak povu hotu sei sente planu ordenamentu ida-ne'e nia vantajen, inklui ajuda povu hodi haree planu ne'e hanesan oportunidade atu hadi'a sira-nia moris, no la'ós husik povu kbiit-laek sira be mesak-mesak hodi leva risku no konsekuénsia sira husi planu governu nian, enkuantu ukun-na'in sira goza hela priviléjiu sira. Basá povu ida-ne'e mak na'in ba ukun rasik an ida-ne'e. Povu ida-ne'e biar ki'ik no kiak, maibé iha nia vontade boot atu konkista ukun rasik an ida-ne'e, ho mehi ida atu hetan direitu nu'udar sidadaun ida ne'ebé moris dignu iha sosiedade ida ne'ebé hatuur iha justisa sosiál hanesan Konstituisaun RDTL artigu 6 mensiona. Exelénsia sira hotu, durante ne'e bankada Fretilin observa katak nonu governu la iha planu ordenamentu ida ne'ebé mai husi Estadu estudu kle'an ba kapitál Dili no mós munisípiu sira hotu. Fretilin hanoin katak planu ordenamentu ne'e la'ós de'it kona-ba sobu ema ki'ik sira-nia uma ka halo luan estrada atu ema riku sira bele uza. Maibé ne'e kona-ba jestaun intensaun entre moris ema nian, nia oportunidade ba servisu, asesu ba dezenvolvimentu no mós espasu naturál ba sira ne'ebé iha. Ne'e signifika katak bainhira hakarak halo sidade Dili ne'ebé moos, estrada ne'ebé kabeer ka hakarak evita inundasaun no dezastre naturais sira, governu mós iha obrigasaun atu organiza nia povu sira ne'ebé hela iha área risku no afetadu sira, atu bá hela iha área sira ne'ebé seguru no di'ak liu fali kondisaun sira antes. Através husi harii ka konstrui uma ka halo programa habitasaun komunitáriu ida ne'ebé inkluzivu no asesivel ba ema hotu. SEATOU labele hatene de'it sobu ema ida nia uma, depois duni ema ne'e bá fali nia munisípiu tanba de'it nia la iha rai privadu. Maibé SEATOU tenke harii uma ba sira no ho folin ida ne'ebé baratu ka tuir sira-nia kapasidade ekonómiku atu selu ka aluga durante períodu balun nia laran. Ida-ne'e através parte husi obrigasaun konstituisaun governu nian, hanesan hateten iha artigu RDTL, artigu 58 katak ema hotu iha direitu ba nia an, nia família, atu iha uma ida ho nia dimensaun no kondisaun di'ak ba ema ida-idak no privasidade familiár ninian. Exelénsia sira hotu, durante tinan rua kotuk ne'e, nonu governu halo programa alargamentu estrada planu, halo jardín iha mota ibun sira, no seluk-seluk tan. Programa sira-ne'e fó kustus boot ba povu ki'ik, ba povu sira ne'ebé durante ne'e utiliza espasu hirak ne'ebé ba buka moris loroloron nian, barak husi sira tenke lakon rendimentu família nian. Labarik lubuk tenke lakon sira-nia estudu, ema defisiénsia sira lakon sira-nia mahon no oportunidade ba moris dignu. Infelizmente, SEATOU la haree espasu sosioekonómiku husi povu afetadu sira, inklui la uza konstituisaun no lei sira iha Timor nu'udar baze ba implementasaun planu hadi'a sidade ne'e. Maibé uza de'it forsa polisiál no militár hodi halo eviksaun no duni povu kbiit-laek sira. Ita-nia Lei númeru 8/2017, de 26 de abril, kona-ba lei ba espropriasaun ba utilidade públiku, hateten momoos ona katak governu bele uza ema ida nia propriedade ba utilidade públiku nian, maibé governu iha obrigasaun atu labele haluha ka halo neglijénsia ba direitu sidadaun nian ba kompensasaun ida ne'ebé justu no pelumenus hetan uma ida ba sira-nia mahon hanesan iha antes. Komunidade afetadu sira hela iha karantina nu'udar ezemplu husi sidadaun sira ne'ebé lakon sira-nia uma, sira-nia oan balun tenke lakon sira-nia estudu, lakon fatin atu buka moris, no ema hirak ne'e iha direitu atu hetan kompensasaun ida ne'ebé justa hanesan lei ba espropriasaun ida-ne'e ko'alia artigu 10 husi lei espropriasaun ida-ne'e hateten katak bainhira foti ka sobu propriedade ema ida nian, identidade governu tenke konsidera ho nesesidade espesiál hira grupu vulneravel sira-nian. Ba ida-ne'e tenke foti medida hotu-hotu hodi garante informasaun adekuada, konsulta no partisipasaun husi grupu sira-ne'e, nu'udar forma atu promove direitu, igualdade no diskriminasaun. Ho nune'e bankada Fretilin hanoin katak SEATOU labele duni sira sai de'it enkuantu seidauk iha uma ka hetan indemnizasaun ida ne'ebé justa ba sira. Lei espropriasaun mós hateten katak indemnizasaun justa nu'udar pontu fundamentál ida ne'ebé tenke halo bainhira duni ka foti ema nia propriedade. Pelumenus fó propriedade alternativa nu'udar dalan ida atu evita komunidade afetadu sira-ne'e hodi labele lakon sira-nia meius ba subsisténsia. Infelizmente, prinsípiu di'ak sira iha lei espropriasaun ida-ne'e la sai baze ba SEATOU bainhira halo nia planu eviksaun, maibé kontinua uza nia podér no forsa polisiál militár nian hodi obriga nia povu sira. Biar povu ida-ne'e kontinua la iha uma ka indemnizasaun ida ne'ebé justa ba sira. Nune'e, bankada Fretilin através deklarasaun polítika ida-ne'e hakarak husu ba nonu governu da konstitusionál atu respeitu ita-nia Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Tuirmai mós, ha'u hakarak fó nafatin apoiu ba nonu governu liuhusi SEATO, i nia atuasaun ne'ebé mak halo ho di'ak hodi atende povu sira. Ita deputadu sira-ne'e maka la komprende saida maka ita-nia povu sira momentu kuandu iha susar, iha mota hasoru udan boot, iha mota laran, i lori duni sira ba iha fatin ne'ebé maka hanesan iha Tasi Tolu karantina. Ne'e provizóriu, la hela permanente. Maibé governu iha planu duni, ita haree katak, i haruka sira fila ba munisípiu mós, haruka sira ba duni, sira ne'ebé mak bele ba munisípiu, sira ne'ebé mak bele ba iha fatin ne'ebé maka ho família sira. Tanba ida-ne'e mak apresia tebes ba servisu SEATO nian, hodi atende ita-nia povu sira ho di'ak. I deputadu sira ba iha ne'ebá ne'e halo konfuzaun fali. Podia ajuda povu ne'e sira para oinsá atu ho SEATO atu desloka ema, ita-nia povu sira-ne'e ba iha sira-nia fatin. Ha'u bele dehan katak atu ba iha Ermera, atu ba iha Likisá, ne'e Timor. La lori povu ida atu dudu tun fali ba tasi, atu lori povu ida atu hatun fali ba iha, dudu tun fali ba iha mota. La iha ida. Nonu governu ne'e, liuhusi programa, nonu governu ne'e, i SEATO halo servisu ne'e di'ak tebes. I loloos, ita deputadu sira tenke fó apoiu duni para atu halo dezenvolvimentu ba ita-nia rai. La iha atu dehan katak atu sakrifika fali povu ida-ne'e, lae. Povu sira hatene ema barak fó ona, fatin fó ona, espasu sira-ne'e para atu halo dezenvolvimentu. Ida-ne'e ita tenke orgullu servisu ne'ebé maka SEATO halo. Iha ha'u-nia intervensaun ida-ne'e, ha'u hakarak mós sekunda deklarasaun husi bankada Fretilin nian ba eviksaun no dezalojamentu ba ita-nia populasaun hamutuk 183 xefes de família, no totál populasaun ka komunidade afetadu hamutuk 900 e tal, ne'ebé iha semana rua ba kotuk, Sekretáriu Estadu SEATOU obriga sira matak-matak de'it hodi sai husi fatin ne'ebá, enkuantu la kria kondisaun uluk hodi fó indemnizasaun ba sira. I ita hatene katak sira loos duni hela iha área Comoro, aldeia Moris Foun nian ne'ebé maka hetan eviksaun, governu obriga hasai sira husi ne'ebá hodi ba asegura sira iha karantina. Maibé, bainhira lori sira ba iha ne'ebá, Primeiru-Ministru rasik mak to'o iha sira-nia fatin hodi promete ba sira katak, antes haruka imi ba iha imi ida-idak nia munisípiu, governu sei halo uluk indemnizasaun ba imi. Ne'e sira hatudu ho evidénsia ida ne'ebé asinatura husi Primeiru-Ministru rasik promete dehan sei halo indemnizasaun ba sira antes hasai sira husi karantina. Maibé, tanba falta de koordenasaun entre autoridade APC ho Ministério das Obras Públicas no mós SEATOU, derrepente entidade ida de'it mak mosu ba hasai tiha sira, obriga de'it sira tenke sai, enkuantu sira rasik hatete, deklara fila-fila dehan, ami prontu atu sai kuandu governu halo ona nia obrigasaun atu selu indemnizasaun ba ami, i ho osan uitoan ne'ebé mak ami iha, ami prontu atu buka fali rai ho uma atu bele sai voluntariamente husi fatin karantina ida-ne'e. Mas tanba governu promete tiha, la halo tuir nia obrigasaun, ho ida-ne'e mak komunidade sira mós reziste. I governu tenke hatene katak ne'e devér governu nian. Governu iha devér atu kria kondisoens ba nia povu. Ita mós tenke halo reflesaun, tanba saida mak tinan 20 nia laran ita ukun an, osan husi fundu petrolíferu ne'ebé mak barak tebes ita aprova iha Parlamentu ida-ne'e hodi halo dezenvolvimentu, maibé sei iha ema kiak ne'ebé mak tenke peneira rai-henek mak bele tau ai-han bikan ida iha meza leten. Sei iha ema kiak lubuk ida mak tenke halibur fatuk mak foin bele moris iha rai ida-ne'e. Tenke halo reflesaun. Labele haree taka matan de'it dehan hasai. Ne'e la rezolve ida, ne'e la'ós solusaun. Ita mós tenke halo reflesaun. Partidu ne'ebé ukun tinan naruk liu tenke halo reflesaun mós. Tanba saida mak iha diskrepánsia sosiál iha ita-nia rai ida-ne'e? Kiak-kiak liu tiha, riku-riku liu kedas. Tuir fali mai, ha'u mós hakarak haree uitoan kona-ba deklarasaun polítika husi bankada Fretilin. Husu nono governu respeita KRDTL. Ida-ne'e mak nono governu halo ne'e. Oinsá atu konvida sidadaun hotu-hotu atu respeita ita-nia Constituição da República Democrática Timor-Leste. Iha fali asuntu ida, ohin kontinuasaun husi deklarasaun polítika, dehan ko'alia ba halo fiskalizasaun. Na'i deputadu sira ne'ebé foin daudaun dia 6 ba halo fiskalizasaun. Ami husu ba ita, labele lori órgaun soberanu ida-ne'e ba istori malu fali ho iha liur. Ema dehan hanesan ne'e, hai sira istori malu ona iha sala plenária la to'o, agora mai istori malu tan to'o ona iha liur. Lakleur istori malu tan mak to'o mota laran, tasi laran sira ne'ebá, sira bele ba istori malu de'it mak ne'e. Sira-nia funsaun ne'e funsaun istori malu. Ne'ebé, sira dehan katak ita-nia knaar ne'e knaar fiskalizasaun. Ba ne'e tenke ho sentidu, lori órgaun soberanu nia naran, ba ho dignu, ita ba ho ita-nia hatudu hanesan ema órgaun soberanu ida. Ai, ita haree vídeo ne'e ba istori malu hanesan fali, aat liu fali tiha sira fa'an modo iha merkadu ne'e. Hai, ida-ne'e mak segundu órgaun da soberania ka? Ita halo moe an de'it. Ita-boot sira ba istori malu. Ami konsidera katak ita-boot sira ba istori malu. No fim, governu rezolve rai mamuk. Ema sira fila, ita-nia maluk sira fila hotu ona. Ne'ebé ha'u-nia ai-kaknoin ne'e dehan hanesan ne'e, pelumenus ita ta'uk la iha, moe netik ba. Ta'uk mós la iha, moe mós la iha, hotu ne'e, Na'i Maromak. Obrigadu ba krítika, obrigadu ba hanesan fó hanoin. Maibé ita mak tenke onestu. Onestidade ne'e penting. Ema ne'e ita promete seidauk fó, ita ba duni sai. Ida-ne'e maka problema, em vez de diskusaun, sai fali istori malu. Tan saida, ita às vezes la onestu ba ita-nia an, muito menos ba ita-nia maluk. Problema ne'e iha ne'e. Ha'u iha ne'ebá, ha'u asiste, ha'u tuir, ha'u sei tama klaran para labele hanesan ne'e. Maibé, ida-idak ho ninia razaun, ida dehan katak ha'u hala'o ha'u-nia servisu, ida seluk mós dehan ha'u hala'o ha'u-nia servisu. Defende sé, defende ema sira be labele book an ne'e. Ema sira-ne'e mai husi foho. Tan saida mak sira mai husi foho? Agora dudu fila fali ba foho. Sá preparasaun mak ita halo ona? Problema ne'e iha ne'e, ita-nia ema ne'e. Ohin loron ita-boot sira haree. Husi Tasi Tolu to'o iha be Becora ne'ebá. Edifísiu komérsiu Xina nian hotu, ita-nia ema sira ba fa'an de'it sira-nia modo, ne'e labele hotu. Agora rai ne'e ba sé? Uluk ita seidauk governa, ita defende povu. Iha despeju administrativu, ita dehan katak labele, agora fali ita duni sai oinsá. I tuirmai, segundu, ha'u hatán kona-ba deklarasaun bankada Fretilin nian, hanesan bankada governu, ha'u hanoin katak deklarasaun polítika ne'e, primeiru ha'u dehan ita bele fó hela salam kaset ba. Tanba dehan kasihan engkau terlambat. Ita-nia komunidade sira fila tiha hotu ba sira-nia uma tiha ona. Ne'ebé ita foin mak halo deklarasaun polítika ne'e tarde loos. I segundu ha'u dehan katak ita-boot sira hatene dehan, hatete dehan SEATOU lori forsa ne'e ha'u hanoin bosok. Ne'e mak ita iha Casa Magna mós ita mós bele bosok mós iha. Tanba ita-boot sira hatene PNTL iha ne'ebá ne'e, sira mós faz parte eskolta husi SEATOU ninia rasik. Ita mós iha ita-nia forsa sira ne'ebá, sira la, hodi bainhira mak forsa sira halo be. Forsa ho PNTL sira bá halo fali, uza fali forsa iha ne'ebá. Ha'u observa ne'e ita-boot sira mak uza forsa. Ita-boot sira mak iha vídeo ida be halo ita-boot sira virál, agora virál iha tiha ona artista sira ne'e. Ne'e hatudu loos, ita-boot sira bá dehan governu bainhira mak halo indemnizasaun, SEATOU resposta kapás loos. Ita-boot sira mak bá iha kraik ne'ebá ne'e halo baraya tun baraya sa'e. Terseiru ha'u hakarak dehan hanesan ne'e. Saida mak deputadu Gabriel, deputadu Virgílio Aziu hatete ne'e loos hela. Ita-boot sira la bá halo fiskalizasaun. Ita-boot sira bá istori malu. Ne'e mak loos. Ita-boot sira bá perturba servisu governu nian. Ita-boot sira hakarak bá asalta fali governu nia servisu ona ka nusá? Tanba toman asalta tiha ona ne'e. Husik ita-nia governu halo nia servisu iha terrenu. Hanesan ohin deputadu sira balu hatete ona, deputadu bankada governu nian. Sira bá iha ne'ebá ne'e provizóriu de'it. Ita-nia komunidade, ita tenke bá eduka sira, katak sira mós tenke hatene. Fatin ida ne'ebá ne'e, sira bá provizóriu de'it, para depois sira fila ba sira-nia fatin. Agora, informasaun ne'ebé mak ami simu direta husi SEATOU hatete katak, sira ne'ebé mak bá munisípiu ne'e, só kareta tolu de'it mak bá munisípiu. Maioria ne'e, kareta ida barak ne'e ne'e, sira iha de'it ba, bulabu bá hela Dili laran ne'e, balu bá fali Comoro, balu bá fali Becora, balu bá fali Bidau. Ida-ne'e mak realidade, ida-ne'e mak dadus loloos. Ne'ebé ita mai ko'alia ne'e tenke mai ho dadus ida kompletu. Para ita bele hatene informasaun. Agora governu lori ita-nia ema sira-ne'e ho kareta bá, só tolu de'it mak bá iha munisípiu, restu iha hela Dili laran, signifika sira iha hela uma iha Dili laran mak bá fali fatin sira. Ida-ne'e mak ita deputadu sira tun bá, tuir loloos ne'e bolu ita-nia komunidade sira, tuur halo didi'ak, ko'alia ho sira, lori governu bá ko'alia, ou ita mai bolu governu mai iha ne'e mak ita ko'alia uza rejimentu ne'ebé mak parlamentu fó ba ita, ita bá mak istori malu halo ami, la'ós ami mak bá direta, mas hanesan deputadu ha'u sente ita moe ho ita hasoru. Ita-nia NGO ida foin daudauk halo hela karta mai ita, husu hela parlamentu para atu kontrola ita-nia hahalok iha Casa Magna. Agora buat ne'e ita dehan karik da'et tiha ona, moras aat ne'e ne'e, da'et sai tiha ona husi parlamentu bá tiha ona komunidade. Ne'ebé ha'u kontinua husu ba ita-nia SEATOU, ha'u fó apoiu tomak nafatin hanesan reprezentante povu, atu halo la base ita-boot nia servisu, tanba ita-boot nia servisu ne'e bazeia hela ba ita-nia programa governu nonu konstitusionál nian, bazeia hela mós ba lei legalidade urbanístika ne'ebé mak ita foin halo altera iha parlamentu, ita-boot la kontra konstituisaun ida, ne'ebé orsamentu ne'ebé mak ita tau ezekuta ho di'ak ba povu nia di'ak, ba nasaun ida-ne'e nia di'ak. Ha'u mai atu defende direitu povu ne'ebé sai vítima atuasaun sira ne'ebé ke la'o. Ema balu matan iha, maibé matan mós afinál delek. Ema balu tilun iha, maibé tilun mós afinál diuk. Ne'e mak akontese iha parlamentu ne'e. Ita-boot sira husu dehan ami tenke moe, halo nu'usá mak ami bele moe se defende povu nia direitu. Ita-boot sira husu ba Xanana, wainhira situasaun ida be COVID, nia bá toba ne'ebá ne'e, nia moe ka lae. Ita-boot sira husu took ba Xanana, wainhira kuandu ema sobu desizaun sai fali iha tribunál dehan atu sobu uma sira ne'ebé ke tuir loloos ne'e, bá iha ne'ebá dehan povu maka Estadu, Estadu mak povu. Vídeo sira-ne'e virál. Husu ba took ne'e. Pergunta imi-nian ne'e, pergunta ba imi-nia líder rasik. Vídeo iha. Agora, ami ida ezerse ami-nia direitu, hanesan opozisaun, tun ba baze, para defende ema ninia sofrimentu, dehan ami bá moe, ami la moe. Ema sira ne'ebé ke sai reprezentante povu ne'e mak dehan moe atu defende povu ne'e, la merese atu sai reprezentante povu. Ema ne'ebé ke mai povu hili atu defende povu, ta'uk fali, la merese atu sai reprezentante povu. Tanba povu mak ita ohin loron iha governu, iha parlamentu, no iha servidór, iha tribunál ka, iha sai prezidente. Tanba ne'e maluk sira, di'ak liu ita tenke muda, ita transforma ita-nia mentalidade depois de Páskua ne'e. Ita hanoin katak defende lia-loos labele moe, defende lia-loos labele ta'uk. Iha fatin ne'ebé de'it, iha tempu ne'ebé de'it. Ne'e mak dehan ema kristaun duni. Maibé se kristaun mak dehan defende de'it ba líder ida, ta'uk atu defende povu, ta'uk atu defende hirak ne'e, ne'e la'ós ema kristaun katóliku. Sai naroman ba povu. Sai masin. La'ós sai fali ema ta'uk. Sai fali ema moe atu defende povu nia sofrimentu. Ita-boot sira ta'uk duni, tanba imi lakohi bá besik povu. Ita-boot sira moe duni, tanba asaun povu ne'e i halo sofre povu. Ne'e mak imi dehan fali, imi dehan ami mak moe. Fiskalizasaun la'ós tenke organizadu. Fiskalizasaun surpreza. Pengawasan ida mendadak. Ne'e mak importante. Ha'u ko'alia ne'ebé de'it, iha tempu ne'ebé de'it, ha'u nunka atu ta'uk i nunka moe. Tanba defende povu ne'e. Ita-boot sira haruka ema bá foho, ita-boot sira lori bá iha ema nia uma, klaru ba família dehan ó hela sementara mai. Ninia feen, ninia oan, ninia oan sira ne'ebé atu bá hela ne'ebé. La iha. Ha'u ko'alia ho SEATOU. SEATOU ne'e la'ós nia governu. SEATOU mesak rasik, se nia seis hermano ne'e, sé mak tuir nia. Desizaun governu maka afeta povu ne'e, i SEATOU hanesan kaki-tangan governu ne'e. Hermano ne'e. Ita-boot sira iha ne'e ha'u haree, sé mak ko'alia ne'e ha'u hatene. Mas la'ós hotu-hotu. Tanba hotu-hotu barak iha sentimentu pertense ba ema nia sofrimentu ne'e. Ida be ko'alia defende be governu atuál ne'e, ne'e mak la iha sentimentu pertense ba ema nia sofrimentu. Ha'u hein katak nia la'ós povu nia oan. Se nia mak povu nia oan, ha'u hatene katak nia mós sente ba ema ne'ebé ke sente. Ema matan-been tun, ó kontente, ó defende ida-ne'e. Ne'e sá ema ida mak ne'e? Ne'e la'ós ema. Se ema, ema hatene sentimentu ba povu ne'ebé ke sofre. Ema defende ba povu nia sofrimentu, ó dehan fali ema ne'e, ne'e mak moe la iha, ema ne'e mak la ta'uk ka? Ne'e mak ó deputadu ka? Ne'e mak ó deputada ka? Ne'e la merese sai deputadu. Maibé komu terlanjur povu hili, ita-boot sira mai defende la buat ida, Maromak hatene katak buat ne'ebé imi hatete ne'e mak loos, Maromak mós tetu iha ne'ebá. Ha'u fiar katak transformasaun mentalidade, sentimentu pertense ba povu nia sofrimentu é importante. La'ós agora mak ita mai fali defende ida-ne'e. Dezenvolvimentu ne'e, nia prinsípiu mak ne'e, halo ema moris di'ak liu. Dezenvolvimentu mak halo ema sofre ho terus, ne'e la'ós prinsípiu dezenvolvimentu. Sé maka istória, estuda iha ne'ebé maka dezenvolvimentu halo ema sofre ne'e dezenvolvimentu? Não é nada. O espírito de desenvolvimento para melhorar a vida das pessoas. La'ós para halo sofre ema seluk. Iha ne'ebé mak estuda iha ne'e? Nunka iha. Tanba ne'e maluk sira, ami-nia sentimentu pertense ba povu nian, la moe atu defende sira, i la ta'uk atu defende sira. Iha fatin ne'ebé de'it, iha tempu ne'ebé de'it. Obrigadu. Ikus liu, nu'udar deputadu ida iha Parlamentu Nasionál, atu nafatin fó apoiu ba servisu SEATOU nian, ne'ebé mak halo hela, husi SEATOU atu kumpre regra, lei ne'ebé mak iha. Tanba hanesan ita hotu hatene katak, buat ida be penyesalan ne'e sei mai ikus liu. SEATOU halo buat ruma di'ak hela, maibé kuandu tempu tinan hira mai, estrada sira di'ak, ordenamentu la kapás, ita foin dehan katak SEATOU nia servisu di'ak. Tanba ne'e ha'u presiza duni figura hanesan SEATOU, hanesan Sekretáriu Estadu Germano, ke iha brani, iha aten-brani, atu arriska nia an hodi halo ordenamentu di'ak. I fiar katak tinan 5 mai, ita sei kontente katak afinál SEATOU halo buat ruma di'ak. Katak atu sai di'ak, tenke terus lai. Obrigadu. Ha'u-nia resposta ba deklarasaun polítika rua ne'e, hodi liafuan ida nomeia ona governu. Governu apresia komunidade afetadu sira. Dezde sira ne'ebé ke okupa rai Estadu ninian, sira ne'ebé ke hela iha fatin ameasa dezastres, ho sira ne'ebé ke iha rai rasik, na'in ba rai, ne'ebé ke koopera ho di'ak tebetebes. I sira mós komprende situasaun Estadu ninian. Inklui família na'in hira iha trosu ida Becora nian ne'ebé ke tun i hatete katak lae, ami la konkorda ho negosiasaun ba aumenta ne'e. Governu, em nome Estadu, agradese família sira-ne'e. Tanba sira iha sentidu hanesan sidadaun ida iha ita-nia rai ne'e. Mezmu sira populasaun baibain, la'ós ho títulu deputadu ou títulu seluk tan. Populasaun simples, maibé kumpre obrigasaun hanesan sidadaun. I sira mós defende sira-nia direitu. Hosi sira barak ne'ebé ke oferese sira-nia rai privadu ba halo espansaun ba uzu públiku ida ohin señór deputadu António Verdial dehan. Señór deputadu sira bele la'o hosi Kuluhun, eis-merkadu Senggol. Ne'e rai privadu i uma mós sira fera. Sira konkorda ho governu, negosiasaun nia presu i sira fó. I problema iha ne'ebé? I governu hakarak uza fatin lulik ne'e lori agradese sira, povu, família sira ne'ebé ke tanba kumpre sira-nia devér hanesan sidadaun ida responsabilidade atu kumpre mós ba dezenvolvimentu, ajuda mós dezenvolvimentu. La presiza kargu deputadu ou membru governu. Mós sira kumpre. Ida-ne'e mak ita tuir loos fó prémiu através uma lulik ne'e ba sira. Hasai ita-nia xapeu ba sira, la'ós ko'alia kontráriu. Señór deputadu sira-nia intervensaun iha karantina be Comoro. Exelénsia sira, fila tiha minutu hira de'it, sidadaun sira-ne'e husik katak negosiasaun la'o ona, sira konkorda tiha ona. I depois, señór, última ora, señór deputadu sira tun para atu defende. Faktus ba haree iha terrenu, karantina mamuk, depois ita-boot sira sees. Entaun ita tenke dehan ba sira, ita foti xapeu ba sira, sira kumpre. Agora ita-boot sira mak dehan kontráriu. Tanba dehan domin ba povu, ita-boot sira mak mesak ba povu. Governu ida povu hili ne'e, la'ós fali reprezenta povu. Ohin señór deputadu balu dehan, governu ida-ne'e tenke halo nune'e tanba ukun tinan barak. Sin. Ukun tinan barak, maibé fó mós oportunidade ba sira seluk ukun uitoan ne'e, mas la konsege halo. La hatene tanba ta'uk, ta'uk votus monu, i dezorganizasaun sira akontese husik de'it. Entaun loos nune'e, no governu ida ita-boot sira dehan katak ukun dala barak ne'e, hakarak duni ukun. Halo servisu ba povu i ba nasaun nia di'ak.